bitang. Ngom magbo be yang kambo yang gela milo bitang. Ngo bukam kambo yang gela mangai ngom. Ngo kai bu 8133. Luto. 0977. Magbo village ngom lakgang. Oi. Kosok, ngol dung. Oi, bro. Bagbom na bro iman. Oi, itu dupo. Okolon lapo na. Ngolu kumara kin bang pulo me. Hello, puna tak ko pa. Kaiya, kaiya. Hello, kaiya ko me yang kaba yang gela mila burung lambo na mentai me. Ngom kene sutai ko lore sokkam. Kaiya, yang kaba. Kaiya lom, kaiya kene sutai. Kaiya lom. Bí yamné kako latte gípé émna itagan na? Acha, yamné kako do gípé émna idokolo, mane yamné kamang kodo mane émpila bipakpé émna ita. Ngok aíé amilo bitak kunena, mane already ngokké bírmo ako lung gírung. Odokké bí igo mak bílo mane ngok agotké gípon bírmo répé kabilangkula rémarém pé émna. Acha, kone re kone? Nokké pan lab ye bona. Takai ké patu lukson ye, ré kaini daram pan ye kuna. Ma nok channel dokké lab ye pé, nokké lab ye pé, odokké koneng korokké pé bípa poriyal ngolukké patu apure tu amo pé mali pak ye bon kaini dana. Mama hémpé na bostu dé na, actually mane ngolu sin kinmai, jitu dhoronor mane pe. Are mane, jikunu agomam na de, kinge pagela, okolokkan sari jaril tadgela, ipanam pirak jikunu mai YouTube channel koi kulitung, Facebook page koi kulitung, ba views dok légang video mopanam kamang. Kaini okon, kaini okoman. Karon ngok bírmorok légang ngok kap solution dém kap imil aiye pé jin aram ngok. Acha, mat baro nokkede doit kabo dagbong. Actually mane kone dé kei bosor ki dagbon? Kone dé 18 bosor ko idak, aji ek hopta besi hol. 18 bosor. Acha, baru kone dé amil gílíma dé malang upang. Amil gílímang kape noroko amil oinul dukdunga je émpé mílo. Acha, baru tat Rémang main point dé rémang. Main no example eta dim, dupot example eta dim. Na, inam moyo. Jodi nok bírmo ako yamné kakolo amil gípé émna iyemílo ka, nok apiyen lukuto? Acha, baru doi de dem pana. Man nok apiyen remo lupo to. Bí yamné kako latte gípé émna itagan na? Acha, yamné kako do gípé émna idokolo, mane yamné kamang kodo mane émpila bipakpé émna ita. Ngok aíé amilo bitak kunena, mane already ngokké bírmo ako lung gírung. Odokké bí igo mak bílo mane ngok agotké gípon bírmo répé kabilangkula rémarém pé émna. Acha, kone re mamlo kaiye gírík sutai ko émna punam dé sekon? Kaiye gírík sutai ko émnam dém gíge mang émna akon dém pundung. Ngok ajin bíroram pundung na ako apíngé lupo sugela bitak borai. Kone dé je gírík sutung acha baru ngo manabo hin kinma okko hin ukumarang kinma émna. Kinma pimang kinnai bitagei boda odokké bím lusum, bím biyarém ruma dé na kone rém amil gípénam mabong émna ne na bím edgabla ledo bím olop bipu émna ngo lupo sutang ne na. Supak to dui bale nolukké kone dé noluk bírmé dokké to mane dé. Apíngké émpé idage Mising kome bírmé dé apíngké pé bíro bírmé. Kintu joten neki mane ngolu sina video dém kabek sugole are, bí kone dé lusudam dokki nang olo na, kapé émpé ikana. Ere moi to video lok kanam dém to imane na ketiyao ei. Ada to aro nok mengkam na sin aro na na, ngopa kabek sumul ngopa aro moye pana. Ngo video rém karak loge loge sekai kon noluk side dokam kamelo. Ngo sin aro moye ngopa aro pilo ye ohai lura gada na aro. Kintu ole kahini dém pabo na de, oro kona aima mab lagi ma. Na, aima manam do, kono kahini dém lubinam matolob da idak bona. Ngolu sin, ngolu ako mane kahini dém ngolu tu kinma pé bostu dé tu video dém ngolu upload dom dungai. Prai bhag okke de views e imane komti hoise mane views tu besi mane hua nai. Kisuman lokke lakh do pei puisa. Rémang ka, okai gela bulum baro bulu luta, gelo juntu first video bonaisile bulu sin bileram toko baro bulu, gelo bulu pak kangkin gam dang nena mane ngolu kangkin nena. Odokké ngolu sin maldung kone sok jat okai dolu do okolon kapi kolo kempa ko kone sé tu amil gíkane mada buntu sola pala upak binam dém magela upak kangkano poril dumo kandak supak kone sé tu abjon kon. Porito émna sin leluk taka sin dena poriye émna nena. Ollung dungai, okol amil. To okol amil gíruji oddung poril dungan na. Odok, okolokun amil bikode, oko jega dekun? Ele uttor de. Uttor oko dolu den? Uttor bele Gohpur. Gohpur bele. Parai. Olop poril dunga olu na. Odok poril dudom. Ako idok gíruksutoku. Gíruksulangko de ema dumangko dulangkula mane kape em kangkinsuto yamné lané kokone aro bulu pore iki bepar mora gere yamné okai de, yamné kané de. Ma montrongko igela konerém solai dunga song. Kone de sin arope besi ngo kanggela malo dame pe are kone sé tu ajon kone ko kapil nanti dun. Ané abu de bulu kinmang tai ba, ake magbo de men bisuta kamna bulu sudak je. Magbo de ake magbunge na, be olop. Acha, loge loge nolu solat gekula bikan? Loge loge mane, yumado ngolu okai tang na. Odokké dumil aito maje ako koner kape iye hon buluba okolope gíbo hon. Sé ako nowai mangko to bar biye ne na. Sutu amni ko yamnam lala mang aram tu kindungai bong. Acha baru supak kone de tu, upak adot kintu aila dudulang. So ঠিকে আছে বাৰু, একো problem নাই, ayo mopollung. Dei. Ede bostu de edílok doying, supakké anupok doying, melo konnok doying ebo nai? Konnok, konkak doying. Konkak doying na? Ngosin ngolusin praibhag tani kídí de appí de upload amdung, akon kolok kanggel, akon kolok kam langgel upload dung, kisuman bihekkoi mane oko kaini rem lubito pena, aro konen ke supak mopoldung, aidak thike ase, rempe gídak do tu ame modera kabiru pe konen ana, karon la aipe menam ko mal dupakkan.